mutanga bag coba ongkota abu bagara hani busano mutanga bag coba ongkota abu bagara luku chongrai da lama te hi mui man thaina rina phaiga luku chongrai da lama te hi mui man thaina rina phaiga chini hanu tui chung thangja kha hani bu thani kumul kumakha chini hanu tui chung thangja kha lamsago nukmung news channel naitonai khapangni marketing sanglo chung tini phaisok waijak khumulung tini edition headquarter oro tini kibramoto bai songjak gelaikeno kotor rally edition tongkori nisika obono paithak rally kotor songjak mani tini buagrani kobok bai tini oro kabang ba lukurok saisoi lukurok tini phalejak phai oro tini buagrani kobok jakno kok tarige tini kabang ba lukurok phajak tai sabto tongkeno duita sonoi hekaba damnei tamani yaglo no buagra oro phaisok bai nei kok no jeng manka bisingo jeng tabo nailai ayengo sprok kabang ba buagra no nasigi tonglayo tabo oro naitoni joya oi no kata hai no poli kon khariwa ahanya chung tabok oroni korongcha chagra jogbai chung kok salai nailenya bo oro tamni bagi phakya apilano kakini mung anmung ke sibani deborma bo kamini phakya amtolini amtoli takarjola amtoli tamni bagi tini oro phaima klaikya sin bugra oro asin ha man thai manani hne singoro joton khum lai phaile agi tamoro khlai tongmani agi hongke to sipian no khai dongmani tabuk tamni bagi tibramo thano nang hamjakha sin ha man thai manani hingke jungbo joton hamjak lai bele hingke phaiketa taklai to edisi chongbari belaikeno juda nukjago agiro kisai taklayo tibramo tha belaikeno aro tsp bo pajak tibraha bo jogunjak sin ha bugra na hamjagai joton khum lai uta taklai edisi chongbari bo sabno kaplaingan haima sin ha bugra na kaplai khainyai kaki tini tamni bagi phaima klaikaro ang to asu sana ke borok sanani lachijak bai honai aboni bagai borok no jarari malia borok chayowi naitung dei nukung news